קומט זאת חנוכה, טאמער נישט קיין השגה שטייט אין ספרים הקדושים אז ס'איז גאר גרויסע גאר גרויסע געהויבענע טעג מ'קען אלעס פועל'ן ס'שיינט די אור הגנוז שטייט גאנץ חנוכה ס'שיינט די חנוכה לעכט שיינט די אור הגנוז די ל"ו נרות די ל"ו שעות די בני יששכר יעדער ווייסט ס'שיינט מורא'דיגע אורות חנוכה אונז ווייסט מען נאר נישט אונז גלייבן מיר נאר נישט אונז גלייבן מיר נישט גענוג. איך גלייב דעם וויפיל מען רעדט פון אמונה, רעדט מען נישט גענוג פון אמונה, ווייל ווען א מענטש זאל אמת'דיג גלייבן זעט ער אפענע ניסים, אפענע ניס, חיים יוסף ספרדי רבי אשר בער זאגט ער, ווען א מענטש גלייבט אמת'דיג זעט ער אפענע ניסים, כדי ממשיך צו זיין אזא נס אז די עסיג קען ברענען האט ער געזאגט ווייל איך גלייב דאך קלאר אז די זעלבע באשעפער וואס מאכט oil זאל ברענען, ווען איך זע oil ברענען האט עס אויך נישט קיין שום הסבר, scientifically האט עס א האט עס א common sense פארוואס ס'ברענט, פארוואס? ווייל דער אייבערשטער האט אזוי געמאכט, דער אייבערשטער האט אזוי געמאכט אז ס'זאל האבן די די minerals און די כוחות און די דאס ס'זאל קענען ברענען, ווייל דער אייבערשטער מאכט עס אזוי, ווער מאכט אז ס'זאל האבן די כוחות? און ווער מאכט ס'זאל וואקסן אויפן בוים שמן זית מיליאנען זיתים יעדעס יאר, אלעס מי שאמר לשמן ידליק יאמר לך ידליק. גייט ער אריין אין א שמועס דארט מיט חיים בריסקער פאטער, פארוואס טאקע זעהט מען אז ווער ס'האט אמונה אז דער אייבערשטער פירט די וועלט דער קען זעהן ניסים, ווי מער א מענטש גלייבט, הייליגער ריבניצער ס'האט געמאכט ניסים אין דעם דעם דור ממש ווי דער בעל שם הקדוש בימיו, ס'איז נישט קיין קיין שאלה, און ער פלעג אלץ זאגן פארוואס מאך איך די אלע ניסים, אידן זאלן זעהן ס'איז דא א גאט אויף דער וועלט, די אלע ניסים ברענגען מ'זאל גלייבן אין אייבערשטן, א מענטש. ס'איז עולם כמנהגו נוהג, מ'לעבט אין טבע, דאס האבן די יוונים אריינגעברענגט, דער רמב"ן הקדוש זאגט עס אין פרשת אין פרשת אחרי, איך זאג איבער זאכן וואס כ'האב שוין געזאגט הונדערטער מאל, דארף עס חזר'ן, דער רמב"ן הקדוש זאגט עס אין פרשת אחרי, ער רעדט פון דעם, כמו שאמר היווני, היווני הארור הטמא, ימח שמו, ער רופט אן אריסטו, דער ראש היוונים, רופט ער אים אן דער פארשאלטענער יווני, דער וואס האט אריינגעברענגט די חכמת יוונית אין די וועלט, פארשאלטענער, איך געדענק נישט די לשון, היווני הארור הטמא. כ'מיין נישט שבת ימח שמו. ס'איז סתם יו נישט נישט שלטון צאם האט אריינגעברענגט א מענטש זאל נישט גלייבן נאר וואס ער זעט מיט די אויגן, נאר וואס דו זעסט מיט די אויגן, דאס איז פשוט כפירה בעיקר. און ער האט עס אריינגעברענגט זאגט ער אז ס'איז נישט דא אזא זאך ווי העכערס נאר וואס דו זעסט מיט די אויגן, די גאנצע אלע colleges, די גאנצע גאנצע סיסטעם, די גאנצע וויסנשאפטליכע וועלט איז געבויט אויף דעם. יעדע זאך וואס איז דא ווייזט אויף עפעס העכערס, זוכן זיי צו פארלייקענען, מיט כל מיני טענות, מיט כל מיני תירוצים, מיט כל מיני איך האב שוין נאכגעזאגט כמה פעמים, אביגדור מילער זאגט, ער ווענדט זיך, אביגדור מילער האט געשריבן א ספר לאון, לאון הייסט עס אויף לשון קודש, געשריבן אויף ענגליש האט ער עס געשריבן, פאר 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 college students וואס ווילן זוכן א וועג צוריק צו אידישקייט, פריי וואס ווייסן נישט פון גארנישט, און זיי פלעגן אים פרעגן די college students, פארוואס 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 אין אלע colleges אלע פראפעסארס זיך זעען נאר ס'איז נישט דא קיין באשעפער, זיי זעען נאר, און ער ווענדט זיי אפ און אלעס, כ'האב שוין אמאל נאכגעזאגט, א בחור האט מיר פארציילט אליינס. א בחור האט מיר פארציילט אז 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 ער האט געהאט געדארפט חיזוק אין אמונה, געווען נישט קיין שין ד' בחור, ער איז שוין געווען ארויס פון עולם הישיבות, ער איז שוין געווען אביסל אפגעגליטשט און ער האט זיך אנגעהויבן צוריק צו כאפן, איינמאל האט ער געגעסן ביי ביי איינעם שבת און יענער דארט גערעדט איבער כפירה, בערך פאר 10 יאר צוריק איז געווען א movement פון וואס איז געווען א גרופע וואס האט געהייסן Footsteps, כ'ווייס איך האף ס'גייט שוין נישט אן, מ'הערט שוין נישט פון זיי. גענומען נעבעך האב איך גענומען א ציל מיט גרויס געלט געגעבן געלט פאר בחורים אינגעלייט מיידלעך אראפצורייסן פון אידישקייט מיט כפירות אפיקורסות ממש מען זעט זייער פון זיך פון זיי האבן זיך נעבעך גענומען דאס לעבן זייער אסאך פון זיי זיך גענומען דאס לעבן פארוואס ווייל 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 ס'שטייט אין ספרים אז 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 חושך על פני תהום זה מלכות יוון אלע ספרים אזוי ווי עס שטייט אין חסידישע אויף חנוכה טומאת יוון איז חושך ס'ווערט טונקל א מענטש'ס לעבן און א מענטש האט נישט קיין אמונה א מענטש טראכט נאר אלעס פירט זיך טבע'דיג און ער גייט אריין אין כפירות לא עלינו, איז עס איז ממש דאס לעבן חושך, טונקל, פינסטער, און מען האט געזען בחוש נעבעך דעמאלטס, מיר נעמען היימישע קינדער, מען האט זיי ארויסגעריסן די אמונה, היימישע מיידלעך, און איינער נאכן צווייטן נעבעך געגאנגען suicide, און א מענטש זעט נישט, און זיי האבן געזאגט זיי ווילן אויפבויען, זיי ווילן אויפבויען, זיי האבן באקומען programs פון די פון די רעגירונג, זיי האבן געווען אויסגעהאלטן פון די government, אז אז זיי העלפן מענטשן זיך אויפבויען, וואס הייסט זיך אויפבויען? ארויסרייסן די אמונה. זיך אויפבויען אפצולאזן זיך קען האבן גענוג שטארקייט אפצולאזן אידישקייט צו קענען גיין פרעסן יום הקדוש לעינינו. און אזוי האבן זיי אפגעריסן און איינער נאכן צווייטן נעבעך, פארוואס? דעמאלטס האט מען געזען בחוש, וואס שטייט אין ספרים, אמונה צייגט די פסוק צדיק באמונתו יחיה, אמונה א מענטש גלייבט האט ער חיות, האט ער חיות, ער גלייבט ס'איז באשערט אלעס, איך האב אמאל געזען א ביכל פון רפואות, פון נאטירליכע רפואות, natural cures. נישט ווייל איך זוך נאך צו איך בין נישט קיין מענטש וואס שטודירט, ס'איז געליגן אין בית כסא א מענטש וואס האט געטון אין רפואות, יענער געטון טוט אין נאטירליכע רפואות, בית הכבוד דארט איז עס געליגן, האב איך געקוקט אביסל. נאטירליכע רפואות וואס מ'קען זיך היילן רפואות אן קיין דאקטער, פארשידענע זאכן, צו קומען דארט צו depression פון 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 רעדן פון רפואת הנפש, depression, איינס פון די זאכן איז prayers, תפילה, גוים שרייבן דאס. מען זעט בחוש מענטשן וואס גלייבן, מענטשן וואס גלייבן אין העכערס, ער שרייבט אפילו א גוי, א מענטש גלייבט אין העכערס, ער גלייבט איז דא א כח עליון און ער ווייסט און ער רעדט צום אייבערשטן, להבדיל, כ'מיין אפילו זיי זאגן עס אזוי, prayer, זיי גלייבן דאך אין מציאות הראשונה גלייבן זיי דאך אז דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, דאס נעמט ארויס א מענטש פון depression, זאגן זיי עס פשוט אין ספר הרפואה זאגן זיי דאס, און וואס איז דאך א פשוטע. איז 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 חושך על פני תהום זה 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 יוון זאגן חזל און די די חנוכה לעכטלעך ווייזן די די חנוכה לעכטלעך צינדט מען דווקא ווען ס'איז ביינאכט דווקא ווען ס'איז טונקל איז מחזור רעדט און אלע ספרים רעדן אז ס'איז די לענגסטע טונקלסטע נעכט פון די יאר די season פון חנוכה טבת אנפאנג טבת איז די לענגסטע טונקלסטע נעכט ווי מחזור ברענגט אז די חכמה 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 תחינה זאגן ס'איז נישט נאר די לענגסטע נעכט ס'איז די טונקלסטע נעכט אויך אונז האבן דאך היינט לעקטערס אונז גייען מיר שמעסלען טונקל גייט זיך לעכטיג. ס'איז חושך, חושך, ס'איז מורא'דיג, און מען צינדט אן די חנוכה לעכטלעך צו ווייזן אז די אור האמונה, די אור פון חשמונאים, א איד גלייבט אין אייבערשטן, צינדט עס אן א אור בתוך החושך, ווערט אים לעכטיג פאר די אויגן, ס'ווערט אים לעכטיג פאר די אויגן, און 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 מ'קען פארציילן מעשיות אן א שיעור און אן א סוף, איך מיין אלע בעלי, ס'איז דא טויזנטער בעלי תשובות היינט אין די וועלט וואס פארציילן, זיי זענען געווען פריי, זיי האבן נישט געוואוסט, עס האט זיך געעפנט א, זיי זענען געוואר געווארן פון די זאך פון אמונה, זיי זענען געוואר די זאך, די זאך באשעפער אויף די וועלט. האט זיך דא געעפנט א נייע לעבן, עס האט זיך געעפנט א ליכטיגקייט, איך האב אליינס געהערט שוין פון בעלי תשובות, אליינס גערעדט צו מענטשן, אויסגעקומען צו זיין ארץ ישראל און מירון דא דארטן, אבער מען הערט עס, עס איז דא באשריבן זייער אסאך, עס עפנט זיך א, און זיי זאגן אסאך מאל אז זיי זעען ווי פון אונז איז דא נעבעך קינדער וואס פאלן אוועק, זאגן זיי זיי קענען נישט פארשטיין, זיי זענען אנגעקומען פון די פרייע וועלט, זיי קומען צו א לעבן פון אמונה, א לעבן פון טהרה, א לעבן פון ריינקייט. און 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 פון דא וויל מען אוועק גיין, וואס גייט דא פאר, זיי קענען נישט פארשטיין, און וואס איז טאקע די תירוץ? די תירוץ איז, דער עיקר חסר מן הספר, מען קען אמאל נעמען א אינגל און ער קען קענען גמרא, ער קען קענען שולחן ערוך, אבער דער טראפעלע אמונה, דער בראשית ברא אלקים, דער בראשית ברא אלקים, דער רמבן אין פרשת בא, לעבן מיטן אייבערשטן, וויסן אז ס'איז דא א באשעפער, און אטעמען מיטן אייבערשטן, דאס ווייסט ער נאכנישט, מען האט עס אים נישט גענוג אריינגעבאקן, ער ווייסט נישט פארוואס ער לערנט, ער ווייסט נישט פארוועם ער לערנט. דע איז א פשוטע פסוק, דע את אלוקי אביך ועבדהו, קודם ווייס דעם באשעפער, ווייס אז דא, נאכדעם קומט עבודת השם, קודם דארפסטו וויסן אז ס'איז דא, דעם האט מען אין אלע דורות אריינגעבאקן די קליינע קינדער, שמע ישראל, אויפשטיין, גמרא זאגט מה אבות מלמדי תורה, תורה תורה, מען הייסט נעמט א קינד, א מענטש, איך האב געזען אמאל א איינער פון די פון די ליטווישע גדולים, איינער פרעגט אים אן צו מען קען רעדן צו קליינע קינדער אמונה, זיי באגרייפן דאך נאכנישט, זאגט ער, טאקע דעמאלט זאל מען רעדן מיט זיי אמונה. ער איז נאכנישט גענוג רייף צו פרעגן קשיות, ער איז נאכנישט גענוג רייף, ס'גייט אים אריין די אמת'ע אמת, ס'גייט אים אריין מיט א נאטירליכקייט, ס'גייט אריין מיט א נאטירליכקייט, כ'האב געזען פראגעס און ענטפערס פרעגט רבי אביגדור מילער, די ליטווישע עולם, די מאדערנע עולם מיט די כ'ווייס נישט אזוי איז ווען מ'האלט מ'דארף חתונה האבן שפעט, ווייל מ'איז נאכנישט גענוג רייף, דארף ווארטן זאל ווערן גענוג רייף, גענוג mature, גענוג mature, זאגט רבי אביגדור, וואס הייסט דו מיינסט, דו מיינסט דאס קינד ווערט נאר mature ער ווערט טאקע mature אין מענטשליכקייט, ער ווערט אויך mature אין זיין עקשנות, אין זיין ego. דאס איז די זעלבע מיידל וואס די אכצען יאר וואלט זי שלום, וואלט זי וואלט זי געלעבט א לעבן פון שלום בית, יעצט האט זי א ego, זי מוז ווייזן איר בעל בית. ס'הייסט זי ווערט רייף, זי ווערט עלטער, זי ווערט ער האט זיך מער שלאגן מיט איר מאן, זי קען זיך מער קריגן, אבער וואס ווייסטו, בקיצור, עס ווערט אינגאנצן שלימות, קיין מענטש קומט קיינמאל נישט אן צו שלימות, דאס איז די מאדערנע עולם. איז אויך די זעלבע יסוד, אונז גייען מיר נאך, אונז גייען מיר, אונז האמיר א מנהג, אונז גייען מיר נאך אונזערע אבות הקדושים, אונז גייען מיר נאך, די וועלט לאכט פון אונז, די וועלט לאכט פון אונז מיט אלעם, מיט אלעם. אסאך מאל א מענטש שעמט זיך, ער וויל זיך, ער וויל זיך, ער וויל זיך, באוויסטע מעשה מיט, מיט, איך דענק שוין וועלכן, וועלכן, וועם מען פארציילט עס, ער איז געגאנגען פארן א train, צו אויף א airplane, געהאט א בארד און פאות, און א פרוי האט זיך גענומען שרייען, א מעשה, איך ווייס פופציג צו זעכציג יאר צוריק, א פרוי האט זיך גענומען שרייען אויף אים אז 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 מאכט א חילול השם, מאכט א חילול השם, בארד און פאות מיט אלעם, אידן זענען צוריק געשטאנען, ער האט זיך געמאכט ווי ער קען נישט קיין, ער האט זיך געמאכט ווי ער קען נישט קיין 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 ענגליש, ער פארשטייט, ער קען נישט קיין אידיש, ער פארשטייט, זאגט I'm sorry, I'm Amish, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט דא. אה, זאגט ער, I'm Amish, ביסט Amish, wow, I respect you, דאס איז א רעספעקט, מען האלט אן ענקער tradition, גייט אזוי ווי אמאל, מען טוישט זיך נישט, עס גייט עס איבער פאר די generations, מורא'דיגע זאך, האט ער געעפנט א פיסק, דו אפיקורס, דו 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 self-hating Jew, זאגט ער, אויב בין איך א Amish, האט איך געווען א איד, האט זיך געמאכט ווי Amish, אויב בין איך Amish מעג איך. ווייל איך בין א איד, ווייל איך בין א איד איז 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 טאר מען נישט און מ'קען, וואס איז טאקע די הסבר דערפון? ס'איז דא א כח הסטרא אחרא, ס'איז דא א כח צו העצן קעגן יעדע אידישע, קעגן יעדע גוטע זאך, כ'האב שוין אסאך מאל נאכגעזאגט, איך האב אסאך מאל נאכגעזאגט אז ס'איז דא פון פון וואס איז דא וואס איז דא וואס וואס גרים זאגן ביז ביזן גירות האבן זיי געקענט אויפשטיין יעדן טאג דאווענען גיין אין שול לייגן תפילין ביז זיי האבן זיך מגייר טאג זיי האבן זיך מגייר געווען אסאך עטליכע גרים האב איך געזען אין אינטערוויו זאגן עס א טאג נאכדעם האב איך נישט געקענט ארויסקריכן פון בעט צו גיין דאווענען ס'איז דאס ווייל ס'איז א מצוה ס'איז דא א כח הסמך מם וואס שלאגט זיך מיט יעדע גוטע זאך פארדעם מענטשן פלאגן וואונדערן זיך און פלאגן זיך. פארשטייט נישט וואס דא גייט פאר, סיי מענטשן וואס מאכן מיט זייערע אייגענע פעקלעך, סיי בכלל מענטשן קוקן אויף די מצב אז זאל דער אייבערשטער אונז געבן אזעלכע נסיונות אין דור, וואס איז די פלאן דא, וואס איז די וואס איז די וואס איז וואס איז די מעשה דא? אבער אז מען ווייסט, דער הייליגער רבי חתם סופר טייטשט, הייליגער חתם סופר טייטשט אלע מלחמות, וואס מען זאגט ביי על הניסים ועל הפתח ועל התשועות ועל המלחמות, מען דאנקט דעם אייבערשטן פאר די מלחמות, דאנק משה פאר די מלחמות, וואס איז פשט? פשוט פשט נצחון המלחמה, אבער עס שטייט דאך נישט אזוי, דאנק דעם אייבערשטן פאר די מלחמה, וואס איז פשט דערפון? זאגט והנרות הללו אויך, וואס איז פשט? זאגט דער הייליגער חתם סופר, א פחד פון א ווארט, ער זאגט אויף גוטס, ווען א מענטש דער אייבערשטער טוט איינעם גוטס, דארף מען נאך נישט אזוי שטארק דאנקען דעם אייבערשטן, אזוי, וואס הייסט? דער אייבערשטער איז דאך בעצם א גוטער, הטוב ומטיב לרע הטוב, עצם הטוב, מקור הטוב ורוצה להיטיב, דער אייבערשטער איז א גוטער, דער אייבערשטער איז א גוטער, ער וויל טון גוטס, זיין גרעסטע pleasure כביכול, כביכול, זיין גרעסטע תענוג הענדיג גוטס פאר אידישע קינדער, און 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 וואס וואס איז פשט? חלילה וחס דער אייבערשטער טוט איינעם שלעכט, דער אייבערשטער שטראפט איינעם, איז איז דאס דער אייבערשטער איז מורא'דיג שווער פארן אייבערשטן דאס טון, דער אייבערשטער מוז עס טון לטובה. דער אייבערשטער איז געווען אין מצרים, עס האבן מיטגעמאכט, עס האבן זוכה, האט דער אייבערשטער געטון, אונז געגעבן א מצרים א גלות מצרים זאל זוכה זיין נאכדעם צו מתן תורה, צו מעמד הר סיני, צו קריעת ים סוף, מעמד הר סיני, משכן, בית המקדש. זיי האבן דורכגעגאנגען א גלות יוון, מיט אלע מלחמות מיט יוון, זוכה צו זיין צו אור פון חנוכה, אור פון תורה שבעל פה, וואס מ'איז זוכה אין חנוכה ליכט, מיט די ניסים וואס מ'האט געהאט, די גאולה, איז אלעס גאולה, זאגט ער, אונז גייען מיר שוין, דער אייבערשטער פייניגט אונז שוין 2000 יאר אין גלות, ווייל ס'גייט אן קומען אזא גאולה, אזא נצחיות לנצח נצחים, אזא אור, אזא ליכטיגקייט, וואס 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 איז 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 אויף דעם דארף מען דאנקען, דאס איז פשט אודך השם כי עניתני, אודך השם כי הנפת בי, אודך כי עניתני, איך דאנק דעם אייבערשטן האסט מיך געפייניגט, דער אייבערשטער האט זיך אנגעשטרענגט כביכול צו טון פארקערט ווי ער וויל, כדי צו קענען געבן נאך דעם גוטס, זאגט ער, דאנק דעם אייבערשטן אלע מלחמות, אויף דעם דאנקט מען דעם אייבערשטן, די אלע מלחמות האבן געהאט די יוונים, כדי מען זאל האבן נאך דעם א נס חנוכה. איז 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 לאמיר צוריק קומען אביסל, לאמיר צוריק קומען אביסל, איז די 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 בית הלוי זאגט דארטן פארוואס טאקע איז עס אזוי אז ווי מער א מענטש גלייבט, ווי מער א מענטש גלייבט די אייבערשטער פירט די וועלט, אז עס מי שאמר לשם וידליק, ווי מער א מענטש גלייבט אז עס איז נישט דא קיין טבע, עס איז נישט דא גארנישט נאר דא א כח אלוקי, דער קען זוכה זיין צו זען ניסים. זאגט ער א מורא'דיגע הסבר, איך האב שוין געזאגט כמה פעמים ס'איז דא דערויף א חסידישע הסבר, מיט א בריסקע א ליטווישע הסבר, די חסידישע הסבר שטייט אין אוהב ישראל, דער אפטער רב ברענגט עס, כ'מיין עס ברענגט נאך פון מוהרא ש מגיד קען זיין, אז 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 די חסידישע הסבר איז ווייל אמונה איז לשון המשכה, פשוט, מיטן כח פון גלייבן ביסטו ממשיך די ישועה, אמונה האט אזא כח, די שטערקסטע כח, א מענטש גלייבט אין אייבערשטן, כח אמונה ביסטו ממשיך די המשכה, די כח אמונה מלשון ויהי אומן את הדסה זאגט ער, אמונה איז מלשון המשכה, אמונה איז אומן טייטש אויפציען, ציען, ס'איז א פלא ווייל דאס אויפציען און ציען איז צוויי זאכן, אויפציען מיינט אויפציען א קינד, אויפהאדעווען א קינד, און ציען מיינט מושך זיין, אבער אזוי שטעלט ער עס צאם, ויהי אומן את הדסה, אמונה איז מלשון המשכה, און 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 אמונה א מענטש גלייבט אז דער אייבערשטער קען העלפן דאס איז ממשיך הישועה, אבער די בית הלוי דאס איז דאך א חסידישע בחינה, גייט גייט ער זאגט די הייליגע בריסקער רב רבי חיים בריסקער'ס פאטער די בית הלוי זאגט אז דער הסבר איז זייער שכל'דיג, ער זאגט א common sense הסבר, ער זאגט מלאכים האט דער אייבערשטער גענוג, מלאכים זעען דעם אייבערשטן און גלייבן זענען עונים עין פותחים את פיהם ישק טהור שטייען מיט די פחד ואימה פארן אייבערשטן און דינען דעם אייבערשטן 24 שעה. אבער, זיי באקומען נישט קיין שכר, ווייל וואס איז די קונץ? אז דו זעסט די זעסט דעם אייבערשטן אפן, וואס איז די קונץ? די גאנצע קונץ איז וואס דער אייבערשטער האט אריינגעווארפן אין א וועלט פון חושך, פון תאוות, פון נסיונות, פון פון און אונז אונז לאזן זיך אפ, אונז רייסן מיר זיך אוועק, און צינדן מיר אן דעם חנוכה לעכטל אינעם חושך, און נישט נאר חנוכה, נאר נר השם, נישט נישט קיין נר מצוה בתורה, יעדע מצוה וואס א איד טוט איז א לעכטל וואס שיינט אין חושך, עס צינדט אן יעדע בלאט גמרא, קיין נר מצוה בתורה, יעדע שטיקל, יעדע ווארט פון תפילה, אלעס איז א שטיק אור, א שטיקל. און א מענטש צינדט אן א אור, די גאנצע קונץ איז אז אונז זעהן מיר נישט דעם אייבערשטן אפען, אונז לעבן אין א חושך אין א וועלט פון הסתר פנים, און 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 אונז אונז דאך דינען מיר אונז דעם אייבערשטן. איז אויב זאל דער אייבערשטער ווייזן אפענע ניסים, האט אונז דער אייבערשטער געצווינגען צו גלייבן, וואס האט דער אייבערשטער דערפון? מלאכים גלייבן דאך אויך, דער אייבערשטער האט גענוג מלאכים וואס גלייבן. די גאנצע קונץ איז אז אונז זעמיר אין א טבע, און אונז גלייבן שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד למעלה משלם ברוך הוא שמו יבורר בין כל הברואים, די הייליגע דברי חיים האט געזאגט צופרי גראדע און איז אויפגעשטאנען, געזאגט עטליכע מאל א טאג מיט דריי מאמר דריי מאל א טאג מינימום אסאך מאל נאך מער למעלה מן שלם ה' ברוך שמו יבורר בין כל הברואים. א איד זאגט איך זעה די גאנצע וועלט פירט זיך טבע'דיג אבער דאס איז אלעס אפיקורסות אזוי ווי די רמב"ן זאגט אין פרשת בא דאס איז אלעס אפיקורסות איך צינד אן א לעכטל אינעם חושך איך גלייב אינעם אייבערשטן א איד איז א איז געווען רבי אביגדור מילער ברענגט אין די פון די אין די כ'געדענק נישט די נעמען פון וועלכע קעניג אויף די איינער פון די פון די קעניגן פון פראנקרייך צו איינער פון די קעניגן פון פון ענגלאנד כ'געדענק שוין נישט וועלכע קעניג איינער פון די גרויסע איך מיין א פראנצויזישע קייזער האט אמאל געפרעגט זיין פראפעסאר וואס האט מיט וועם ער האט שטודירט, און האט ער אים געפרעגט, ווייז מיר אויב ס'דא א באשעפער, ברענג מיר proof ס'דא א באשעפער איינער באשאפן די וועלט. זאגט ער אים, די אידן, איין ווארט האט ער אים געענטפערט, כלל ישראל איז מעיד אז ס'דא א באשעפער, דאס איז פשוט ער האט געמיינט צו זאגן אז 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 כלל ישראל survive ט שוין אזויפיל טויזענטער טויזענטער יארן מיט אלע גוים און גאנצע וועלט האבן אלץ די גרעסטע empire די גרעסטע יוונים ווער ס'קען history ווייסט אז די Greeks די יוונים זענען דעמאלטס געווען די מולך געווען די גאנצע וועלט די גאנצע וועלט האט געציטערט פון זיי זיי איז יעדער יעדן דור נבוכדנצר ביז די שטן בבל האט דעמאלטס שולט געווען די גאנצע וועלט און די שפאנישע אינקוויזיציע האט שפאניע שולט געווען אויף די גאנצע וועלט שפאניע מיט אלע לענדער. און שפעטער אזוי אין אלע דורות, און זיי האבן צוטרעטן, און און געוואלט צוטרעטן, און ס'איז געבליבן א כלל ישראל, זאגט ער די אידן, און דאס איז פשט אין פסוק פשוט, אתם עדי נאום השם, עטס זענטס מיינע עדות, א כלל ישראל. א בריסקע גרונטליכע הסבר, דער אייבערשטער גייט דיך נישט צווינגען צו גלייבן, אויב זאל א מענטש וואס לעבט, וואס ער לעבט א פשוט עולם כמנהגו נוהג, דער אייבערשטער זאל אים ווייזן, אנהייבן צו ווייזן אפענע ניסים, אזוי ווי קריעת ים סוף, וועט האבן די אייבערשטער געצווינגען צו גלייבן, די אייבערשטער גייט דיך נישט צווינגען צו גלייבן, די אייבערשטער האט גענוג מלאכים וואס גלייבן, עס איז אזוי ווי ראבאטס, דאס האט דער אייבערשטער, דער אייבערשטער האט זיי באשאפן, זיי זעען כבוד השם, גלייבן זיי. די גאנצע נחת רוח וואס קומט זיך אונז שכר, פארוואס גייען מיר זוכה זיין לנצח נצחים צו אזעלכע שכר, אלס לעבן מיר אין חושך און אונז זוכן מיר דעם אייבערשטן, אונז זוכן מיר אונז שרייען מיר איה מקום כבודו, ווי טרעפט מען דעם אייבערשטן, ווי טרעפט מען א שטיקל אמונה, ווי טרעפט מען א שטיקל. איז איז פאר דעם באקומען אונז שכר, איז זאל דער אייבערשטער זאל ווייזן אפענע ניסים האט דיך געצווינגען צו גלייבן, מה שאין כן אויב דו האסט געזוכט דעם אייבערשטן און דו גלייבסט שוין, קען דיך דער אייבערשטער ווייזן א נס, מקור הטוב רוצה זיין, דער אייבערשטער וויל דיך טון גוטס, ער וויל דיר העלפן, ער וויל דיר העלפן מיט דיינע חובות, ער וויל דיר העלפן מיט שידוכים, ער וויל דיר העלפן מיט יעדע זאך, ער זאל דיר ווייזן ניסים האט ער דיך געצווינגען צו גלייבן, אויב דו גלייבסט שוין סיי ווי גייט ער דיך צווינגען, דו ביסט דאך שוין ביי די level אמונה, דו ביסט דאך שוין ביי די level אמונה. ממילא איז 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 קען ער דערווייזן ניסים, טייטשט ער מי שאמר לשמר וידליק, יא טייטש ער ברענגט נאך אסאך מקורות אין דעם, יאמר לחמץ וידליק, רבי חנינא דאס ער קען זאגן פאר זיין טאכטער, זעלבע באשעפער וואס מאכט oil ברענען קען ער מאכן עסיג זאל ברענען, פאר וויבאלד אונז איך בין ביי די מדריגה אז איך ווייס ווען איך זעה oil ברענט האט עס גארנישט מיט קיין scientifically material, ס'איז פשוט א כח אלוקי דער אייבערשטער געבט אריין oil קען ברענען. מיט די איז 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 מיט דעם מילא קען קען דער אייבערשטער מיר ווייזן א עסק ברענט אויך, דאס ווייל איך קען נישט ווערן קיין מאמין דאס איך בין דאך שוין א מאמין, און דאס איז מען זעט בחוש ווען א מענטש גלייבט, איך האב מיטגעהאלטן לעצטנס א מעשה, איך האב מיטגעהאלטן יעצט איינער געפארן יעצט אויף מקומות הקדושים, און ער האט פארציילט אז אז פאריגעס מאל איז ער געפארן אויף מקומות הקדושים האט עס אים אריינגעצויגן אין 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 אסאך הוצאות מער ווי ער האט געמיינט, ער האט געמיינט ס'וועט אים קאסטן 2000 דאלער, סוף האט עס געקאסט 4000 דאלער, אהער מיט אהין מיט אהין מיט אהער. ער האט געזען, ער האט געזען ס'איז אים אריינגעשלעפט אין גרויסע הוצאות, האט ער ער איז געשטאנען ביים ציון פון צדיק האט ער דאס אויך מזכיר געווען, אז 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 כ'האב אז כ'האב איך האב אז ס'האט געקאסט אזויפיל געלט, כאטש כאטשיג די העלפט דערפון זאל צוריקקומען, כאטש האלב זאל מען צוריקקומען. צוואנציג מינוט שפעטער איז אים אריינגעקומען, איז אים אריינגעקומען, עס האט אים געקאסט 4000 דאלער, צוואנציג מינוט שפעטער איז אים אריינגעקומען 2000 דאלער אין זיין account. עפעס געלט פון unemployment וואס ער האט שוין גע file ט עפעס א האלב יאר פריער און עס איז נישט געגאנגען, א יאר פריער, כמעט א יאר פריער, און יעדער שוין באקומט, ס'קומט די צייט זיי האבן געגעבן פאר יעדן איינעם האבן ער האט נישט באקומען, עפעס איך ווייס נישט פונקטליך וועלכע מין, ער האט אמאל פונקטליך וועלכע מין unemployment, בקיצור. סוף האט געזען נישט איז נישט, דורכגיין חדשים לאנג נישט איז נישט. שוין. און דא האט ער מתפלל געווען, צוואנציג מינוט שפעטער, וואס ער האט מסכים געווען ציון פון צדיק זאל צוריק קומען, זעט ער ס'איז אים אריינגעקומען 2000 דאלער, ער אזוי ווי ער פארט יעצט נאכאמאל, ער וויל זיך אויסבעטן א ישועה, ער דארף געהאלפן ווערן, איז האט ער דערציילט די מעשה פאר איינעם, געגאנגען דער אנדערע, איך האב מיטגעהאלטן א מעשה לעצטנס, געגאנגען דער אנדערע האט געזאגט אז אזוי עס קומט צוריק איך באקום אזא מינע, איך וויל איך מיך מיטכאפן איך וויל אויך גיין, האט אויך געמאכט א ticket, יענער האט אויך איז א שעה צוויי האט ער אריינגעקומען די גאנצע געלט, און יענער זאגט נאך א שאד איך האב נישט געבעטן די גאנצע געלט זאל מען צוריק קומען, און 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 נאך א שעה צוויי איז אריינגעקומען די גאנצע געלט, אויך אגב'דיג פון עפעס א געשעפטל איז אריינגעקומען. געגאנגען א דריטער, האט געהערט דעם מיטגעהאלטן איבער איידעם, איך האב מיטגעהאלטן די מעשה די וואך, געגאנגען א דריטער, האט מיטגעהאלטן די מעשה, אז איך וויל אויך פארן, פון די אמונה, אז ער נישט נישט געוואלט פארן נאר וועגן דעם, געהאט חשק צו פארן, אבער וואס וועגן געלט, איז אויך אריינגעקומען די גאנצע געלט, אזוי האב איך מיטגעהאלטן ווי א גאנצע גרופע האט זיך גרופירט, וואס וואס פשט איז, ער האט געהאט אמונה, ער האט געהערט די מעשה. איז צוגאנג מיט אמונה. איז דא מענטשן וואס זאגן פארוואס זע איך נישט די ניסים? טאר נישט פרעגן קשיא פון אייבערשטן, אמאל קען זיין דו ביסט אראפגעקומען אין די וועלט מען זאל דיך test ן מיט אמונה, דו דארפסט דורכגיין א גרעסערע הסתר פנים און צווייטער. פרעג מיר נישט קיין קשיא פון אייבערשטן, מען זאגט אין הלל למה יאמרו הגוים, ס'איז ליגנט טייטש, א גוי פרעגט למה, א גוי פרעגט פארוואס, א איד פרעגט קיינמאל נישט פארוואס, מען זעט נאכן צווייטן וועלט קריג, יעצט איז געווען כ"א כסלו, זענען זיי, מיין זיידע זכרונו לברכה רבי גבריאל ווייס פלעג אויך צו מאכן מוצאי שבת חנוכה, ביי די חנוכה פלעג ער זאגן ס'איז א סעודה, באפרייט געווארן מוצאי שבת חנוכה. געווען טויזענטער אידן נעבעך פריי וואס האבן געזאגט דער אייבערשטער האט געזאגט פארוואס דער אייבערשטער טון אזא זאך האבן אפגעלאזט אידישקייט דער אייבערשטער געקענט צו נעמען פארברענען זעקס מיליאן אידן אנדערע אונזערע זיידעס לאמיר יאמר אזוי און אזוי פרעגט מען איך פרעג נישט פארוואס איך בין א איד און איך בלייב א איד איך לאז נישט אפ דעם אייבערשטן א איד פרעגט קיינמאל נישט למה און באוויסט די מעשה שטייט אין שבט מיהודה מיין שבט מיהודה האט באשריבן פון די פון די שפאנישע אינקוויזיציע. מענטש, איך מיין שבט יהודה הייסט עס, דארט שטייט אסאך צרות אידן האבן מיטגעמאכט שפאנישע אינקוויזיציע, די פחד פון א מעשה, זאגט ער אז א איד איז אנטלאפן פון שפאנישע אינקוויזיציע ווייל האט זיך נישט געוואלט שמד'ן, די וואס האבן זיך געוואלט שמד'ן האבן זיך געקענט בלייבן דארט, נאר די אלע אניסים האבן זיך קלאמפערשט געשמד'ט, און געבליבן דארט מיט די גאנצע אריכות און עשירות. איבער שפאניע איז געווען זומער צייט, תשעה באב. און נאכדעם האט אנגעהויבן זיך צו וואלגערן אויף די שיפן, און נאכדעם איז געווארן ווינטער, איז געווארן אייז קאלט, א מענטש איז געזאגט אנטלאפן מיט זיין ווייב און קינדער, ס'איז געווארן, ס'איז געווארן קאלט, זיין ווייב האט זיך פארקילט דערוועגן איז זי געשטארבן, געבליבן איין קינד איז געשטארבן, נאך א קינד איז געבליבן, די לעצטן קינד, די לעצטע קינד איז געשטארבן, איז געווען אזוי אייז שוין פארפרוירן די ערד, אז אין יוראפ ווערט דאך זייער קאלט, ער האט שוין נישט געקענט אפילו באגראבן דאס קינד. געדארפט זיך פלאגן אויפהאקן די, ער האט נישט געקענט אויפהאקן די אייז, געווען א שטיקל, האט ער געמוזט נעמען בלעטער, צוזאמגעקראצט בלעטער און אים באדעקט דאס קינד, שטאט צו באגראבן, איז ער געבליבן איינער אליינס, האט געזאגט רבונו של עולם, האסט מיך אלעס צוגענומען, מיין ווייב, מיינע קינדער, דו ווילסט מיך צווינגען זיך צו שמד'ן, ווילסט מיך צווינגען איך זאל דיך אפלאזן, איך לאז דיך נישט אפ. דיס קענסטו מיר נישט שעצן, מען קען צונעמען מיין ווייב, מיין קינדער, מיין אמונה נעמסטו מיר נישט צו, איך לאז דיך נישט אפ פאר קיין געלט אין די וועלט, ס'איז א מורא'דיגע פחד פון א מוסר השכל, ווייל ספרים ברענגען עס צו די מעשה, ווייל אסאך מאל קוקט אויס ווי דער אייבערשטער זאגט פאר א מענטש איך וויל דו זאלסט דיך אפלאזן פון מיר, א מענטש גייט אזויפיל דורך און אזויפיל אזויפיל וואס א מענטש זעט עד מתי, וויפיל דאס איז בפרט היינטיגס די משיח וואס דער אייבערשטער test אויס אידישע קינדער, האט מענטשן האבן נסיונות און צער גידול בנים, און שידוכים מיט קינדער, און מאכט אזוי פיל אזוי פיל, און די מחלה נעבעך אזוי צושפרייט, און געווארן אנדערע מענטשן האבן diagnose, יעדער דעם diagnose, דעם diagnose, רבונו של עולם, ס'איז ס'איז מ'שטעלט נישט קיין צרות ביי אידישע קינדער, און יעדער יעדער גייט זיך דורך זיין פעקל, א מענטש מאכט זיך א חשבון, סאך מאל דער אייבערשטער וויל נישט איז נישט, דער אייבערשטער וויל נישט איז נישט. אבער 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 אזוי האט דער דברי חיים געזאגט, וואס מיינט גלות? וואס איז די definition? וואס איז די פירוש פון ווארט גלות? אז אלעס דארף גיין פארקערט ווי ס'זעט אויס, ס'דארף אויסזען כאילו לית דין ולית דיין, דאס איז די גלות, דאס איז די הסתר פנים, דאס איז די גלות. ווען א מענטש ווייסט, שטייט אין ספרים אז אז גולה און גאולה איז די זעלבע ווארט. גלות ווערט אנגערופן גולה, גולה אחר גולה, גולה, מען לייגט אריין די אלף ווערט עס גאולה, אז אינעם גלות לייגט אריין די מליפה של עולם, יעדער אין זיין גלות, איז דאס איז שוין א גאולה, א גאולה פרטית, כל בעל נפשי גאולה, לייגט אריין די אלף אין גולה, ווערט עס א גאולה, א מענטש לייגט אריין אין זיין לעבן די מליפה של עולם. זעט ער ווי ווי ער איז נישט אליינס, ער איז נישט אליינס, ער איז נישט אליינס, ער האט דעם אייבערשטן מיט זיך, באוויסט אז דער רבי רבי טייטש, גמרא דרשנ'ט ולא תאכלו מ'טאר נישט עסן פארן דאווענען, לערנט די גמרא אויס לא תאכלו לדם, א פלא פון א גמרא, ווי קומט דא אריין עסן פארן דאווענען? גמרא זאגט לא תתפללו על דמכם, אבער אבער ווי ליגט עס אין די ווארט תאכלו לדם, באוויסט פון הייליגן מעזריטשער מגיד, יעצט ווען יד כסלו אין יארצייט, אז א מענטש, וואס איז א מענטש הייסט אדם, וואס איז אדם? די גוף די גיי די גשם איז דם, איז מער ווייניגער בלוט. דם. מען לייגט צו די נשמה, די אלופו של עולם, ווען א מענטש איז זיך מחבר צום אייבערשטן, צום אלופו של עולם, צום אלף, ווערט עס אדם. פשט לא מען ליגט עס פשוט אין פסוק. לא תאכלו לדם, פארן דאווענען ביסטו נאכנישט מחובר צום אייבערשטן, ביסט דאך נאכנישט, האסט נאכנישט גערעדט צום אייבערשטן, האסט נאכנישט געדאווענט, ביסטו נאך דם, נאכן דאווענען ביסטו א אדם. א מענטש רעדט צום אייבערשטן, א מענטש לעבט מיטן אייבערשטן ווערט ער א נייער מענטש, מען קען זען בחוש, א מענטש קען זען בחוש קען ער האבן אמאל א שווערע מצב, ער וויינט זיך אויס פארן אייבערשטן, צו סתם אזוי, צו ביי ציון פון א צדיק, צו סתם א קאפיטל תהלים, ער ווערט א נייער מענטש, ער ווערט א נייער בחיים, יעקב חיים רוטנער שרייבט זיינע זכרונות, ער שרייבט אין רוסלאנד אידן האבן מיטגעמאכט צרות יאגן ואנחה אונטער די קאמוניסטן, מ'האט נישט געוואוסט ווען מ'גייט ארויס פון דארט, מ'האט געפייניגט, מ'האט פלעגן פארן צום ריבניצער, מ'האט זיך מוסר נפש געווען צו פארן קיין ריבניץ, מ'האט געדארפט פארן 24 שעה מיט טוישן באנען, בקיצור, מ'איז געפארן אבער ווייל מ'איז אריין צו אים, מ'איז ארויס האט מען געשפירט ס'איז אראפ א שטיין פון הארץ, דאס איז נאך פאר מ'האט געזען די ישועה, האט אריינגעלייגט א אמונה, האבן געשפירט מ'איז א געהאלפענער, מ'איז אראפ מ'איז ארויס א אנדערע מענטש פון דארטן, דאס גייט אן יעדעס מאל א מענטש גייט זיך רעדט זיך אויס הארץ פארן אייבערשטן, מענטש גיסט זיך אויס הארץ פארן אייבערשטן ווערט ער, מ'שפירט ווי די חזון איש רופט עס אן, ס'כעין נבואה, כעין ווי רוח הקודש מבשרת לו, מ'הערט כאילו א בת קול וואס זאגט אים ס'גייט זיין גוט, א מענטש קען עס שפירן, חזון איש שרייבט עס בפירוש, כאילו רוח הקודש האט טויזענטער מדריגות, אבער א מענטש קען אמאל האבן א הרגש, ער שפירט ער האט גע'פועל'ט, ער האט געשפירט ס'גייט זיין גוט, ער שפירט דער אייבערשטער גייט אים העלפן, בטחון, בטחון איז אזא אינערליכע feeling, דער אייבערשטער גייט מיך נישט פארלאזן, מ'דארף נאר בעטן דעם אייבערשטן דערויף, מ'דארף אסאך בעטן דעם אייבערשטן.